Rūpakkhandho yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ vā hitvā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Paccayo ajjhattapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, paccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo.